Dëst Gesetz, wéi gesot, ass e wichtegt Gesetz, wat als Zil huet, all Rettungsdéngschter an enger legaler Struktur zesummenzefaassen. D'Aarbecht an der Kommissioun war enorm gutt. Mir hunn an dëser Kommissioun ganz dacks iwwer dëse Projet diskutéiert an souwuel de President, deen d'Sitzunge geleet huet, wéi och de Minister, deen ëmmer present war mat sengem Mataarbechter, hu mat eis alleguer zesumme, wéi ech mengen, eng parteiiwwergräifend Aarbecht gemeet. Et huet kee versicht, sech parteipolitesch ze profiléieren. Mir hunn alleguer un engem Strank gezunn, fir dëst Gesetz, wat längst iwwerfällig waren, dat zu engem gudden Enn ze féieren. Et ass och net wichteg, ob beim Dépôt vun deem Projet déi eng oder déi aner Artikelen hu misste redresséiert ginn. Et ass och net wichteg, ob de Conseil d'État eng oder méi Opposition formelle gemeet huet. Wichteg ass dat, wat hanne erauskomm ass, an dat ass E gutt Gesetz. D'Verännerunge vun eisem Land an an eisen Awunner huet sech an den leschte Joerzéngte rapid geännert. Mir hunn dat schonn dacks heibannen diskutéiert. Mir kréien all Joers 13.000 Awunner weider. Et sinn all Joers 7, 8, 9.000 Frontalieren, déi weider an d'Land schaffe kommen. Mir kréie méi Betriber. Méi Haiser, méi héich Haiser, mir hu méi Leit, déi sech all Dag mussen deplacéieren, um Auto, um öffentlichen Transport. Et d'Gefore gi méi grouss. A gläichzäitig hu mer festgestallt an deene leschte Joren, datt trotz der massiver Entwécklung vun eiser Populatioun de Benevolat hei zu Lëtzebuerg generell zrëckgeet an datt mer duerfir net nëmme bei de Pompjeeën, mee och a villen anere Federatiounen ëmmer méi grouss Problemer kréien, fir eben d'Noflaf nach kënnen garantéieren ze kréien. Lo kann ee soen, dat ass generell esou, mee et gëtt eng Organisatioun an dat sinn eis Sécherheetsdéngschter, do kënne mer eis dat net erlaben. An duerfir war et och wichteg a richtig, datt elo politesch reagéiert ginn ass an datt endlech dëst Gesetz op den Instanzewee bruet ginn ass an haut zu engem glécklechen Enn gefouert gëtt, wou mer dann ebe garantéieren, datt mer eng Struktur hei zu Lëtzebuerg opbauen, déi flächendeckend 24 Stonnen den Dag an dat 7 Deeg pro Woch och garantéiert gëtt. Ech wëll net op all déi Punkten agoen, meng Virriedner hu se praktesch schonn alleguer analyséiert. Dofir wëll ech méi puer prinzipiell Iwwerleeunge maachen. Déi éischt ass, datt mer eis eens waren, datt all Rettungsdéngschter an enger Struktur, an engem Établissement public giffen zesummegefouert ginn, ob dat d'Pompjeeë sinn, déi Pompjeescorpsen, déi 134 Corpsen, d'Fräiwëlleger, D'Beruffspompjeeën bei der Stad Lëtzebuerg, d'Flughafen, de SAMU, d'Protection civile. Dat war ee vun deene grousse Prinzippen, déi mer alleguer ënnerstëtzt hunn. Deen zweete Prinzip, dee mer an der Kommissioun festgehalen haten, waren, datt mer gesot hunn, egal aus wat fir enger Struktur oder egal vu wou déi Leit zesummegefouert ginn, keen dierf eppes verléieren. An och dat hu mer eis eens ginn, datt dat am Gesetz säin Nidderschlag fonnt huet. An dat Drëtt war, datt et eng flächendeckend Struktur muss ginn. All déi Grondprinzippe fanne mer an dësem Gesetz erëm. Datt mer elo Diskussiounen nach kréien, wat d'Proprietéitsverhältnisser ubelaangt, Gebaier, Material, ech mengen, d'Gesetz gesäit eng Basis vir. A mer kréien och e Règlement grand-ducal. Lo kann een natierlech doriwwer diskutéieren, datt dat net wäert esou einfach sinn. Ech menge mer wëssen alleguer, wéi dat an deenen eenzele Gemengen, déi meescht heibanne sinn oder ware Gemengepolitiker, wéi dat iwwer d'Joerzéngte gewuess ginn ass. Déi eng Kéier méi, déi aner Kéier manner séier ass an de Gemengen investéiert ginn. Eng Kéier dat, wat gebraucht ginn ass. Heiansdo ass och méi investéiert ginn, wéi vum Stat aus virgesinn ass, wat gebraucht ginn ass, soudatt mer déi verschiddenst Kompositiounen do an de Gemenge wäerte erëmfannen. Mir sinn awer iwwerzeegt, och wann dat net einfach gëtt, mat bësse guddem Mënscheverstand, Op där enger an op där anerer Säit wäerte mer och Léisunge fannen, fir datt de CGDIS herno operationell ka gutt fonctionnéieren an datt déi eenzel Gemengen sech trotz allem. doranner wäerte erëmfannen, wéi och déi eenzel Corpsen. Wichtig, Här President, bleibt och bleiwen d'Formatioun, méi wéi jee virdrun. Et ass net nëmmen, datt haut d'Material, wou d'Pompjeeën an den Asaz hunn, datt dat onwahrscheinlech komplex ginn ass, mee och dat, wat se mussen an hirem Asaz bekämpfen, wat se begéinen, gëtt ëmmer méi komplizéiert a méi schwéier fir den Eenzelnen erfaassen, wat em genau vis-à-vis steet a wat kënnen d'Konsequenze vun engem Asaz, och jee nodeem wat fir ee Material ass. Dofir ass et enorm wichtig, datt mer och heiduerch déi Strukture kréien, déi eise Leit aus de Sécherheetssektoren déi richtig Formatioun ginn. E Pompjee, deen op engem Asaz ass, dee muss kënnen direkt decidéieren. E kann net laang iwwerleeën oder laang Rieden halen, mee e muss déi Formatioun hunn, déi em en effikassen Asaz erméiglecht. D'Roll vun de Fräiwëllegen, déi nach ëmmer zu 95 Prozent wäerten déi grouss Majoritéit stellen, déi däerfe mer net ënnerschätzen. Mer musse wëssen, datt et am Fong mat deene fräiwëllege Pompjeeën hei am Land ugaangen ass, déi een iwwer Generatiounen, ech géif bal soen 200 Joer, a vläicht scho virdru, well ëmmer wou Feier war, huet misste geläscht ginn, sech strukturéiert an opgebaut hunn. Déi ass enorm wichtig a si mussen a si sinn en integrale Bestanddeel vun dem CGDIS. Et brauch een d'Wichtigkeet net hei ervirzesträiche vun de fräiwëllige Pompjeeë. Jidderee kennt se, jiddereen huet mat de gelieft a jiddereen, deen an enger Gemeng aktiv ass, weess, wéi frou datt e war an ass, datt en déi fräiwëllig Pompjeeën huet, déi ëmmer do sinn, Dag an Nuet, fir hiren Asaz ze maachen, fir d'Material an der Rei ze halen, wéi vill Fräizäit datt do geaffert ginn ass, an esouguer ganz Famille, géif ech soen, iwwer Generatiounen Pompjeeë sinn, déi en hiert Liewen am Fong ëmmer an den Asaz vun de Pompjeeë gesat hunn. Mer däerfen dat net vergiessen. Mer musse virun allem drop oppassen, datt mer net zwou Kategorië vu Pompjeeë schafen, och wenn déi eng professionell sinn an déi aner si benevol. Et muss eis een esou wichteg bleiwe wéi deen aneren. An ech menge mat dësem Gesetz hu mer och déi Kritäre geschaaft, datt en déi benevol Pompjeeën, datt en déi eng Unerkennung kréien iwwer eng Indemnitéit, iwwer Zousazpensiounen, d'Méiglechkeet Krankeversécherung, datt mer d'Steier fräi maachen. Alles dat solle mer net spueren. Déi Leit sollen eng Unerkennung kréie fir hir fräiwëllegen Asaz, dee se Joer an Joer aus maachen. An duerfir, datt dat moins Amicalë sinn, dat ass am Fong de Modell, wéi en d'Fransousen e scho méi laang bäi sech hunn, ass eng gutt Formule an datt d'CGDIS och déi Form, déi Amicale kann ënnerstëtzen, esou wéi och d'Gemengen an Zukunft weider déi Amicale sollen a mussen ënnerstëtzen, fir datt se och zu deem aneren Deel, wat de sozialen, de kulturellen Deel an eise Gemengen, an eisen Dierfer eng wichteg Roll spillen, datt dat esou weider fonctionnéiert, wéi dat an der Vergaangenheet de Fall war. An se hunn awer och déi enorm wichteg Roll, well dat kann de Stat als solchen, och de CGDIS als solchen net maachen, fir d'Jugend ze begeeschtere fir d'Rettungswiesen. Dat geschitt haut nach ëmmer an deenen eenzele Pompjeescorpsen an dat muss och muar nach esou geschéien an duerfir muss déi Basis bleiwen, fir datt mer do jonk Mënschen, och Net-Lëtzebuerger, als Integratiounsfaktor kënnen an eist Rettungswiesen ophuelen, well si sinn d'Basis fir déi, déi e muar net nëmmen d'Pompjeescorpse weider fonctionnéiere loossen. Mee ech menge mer sinn eis och eens, datt wat mer haut hei grënnen, wat mer haut hei stëmmen, dat wäert an der Zukunft eng eegen Dynamik, dat wäert wuessen. An et gëtt geschwat, datt mer enke vläicht 500, 600 Leit haaptamtlech, haaptberufflech oder souguer nach vläicht méi an de Rettung, nationale Rettungsdéngscht do erakréien. Da brauche mer och Nowuess an et soll och do eng Méiglechkeet gi fir jonk Leit, déi an hir Pompjeeën an hirem Duerf, an hirer Stad ginn, dann déi och eng Perspektiv kréien, fir, et hu scho vill Riedner dat gesot, aus hirem Hobby kënnen e Beruff ze maachen. Mer haten eng ähnlech Entwécklung, wéi mer heibannen d'Gesetz, dat huet zwar guer näischt mat de Pompjeeën ze dinn, vum Enseignement musical gestëmmt hunn. An deemools hu mer déi selwecht Iwwerleeunge gemeet, Duerch den Enseignement musical hu mer esou vill Leit, Musikanten, d'Méiglechkeet ginn, e Beruff dorauser ze maachen, déi dat fréier niewelaanscht gemeet hunn, déi an der Militärmusek waren, dann niewelaanscht gemeet, mee och esou vill Musikanten, déi Conservatoire gemeet hunn an dann niewelaanscht Course gemeet hunn. An doduerch, datt mer den Enseignement musical gemeet hunn, hu mer haut eng ganz Rei vu Musikanten, déi en dat haut kënne professionell maachen, wat der Qualitéit vum Enseignement vun der Musek insgesamt zegutt kënnt. Hei kënne mer dat selwecht maachen, datt mer jonke Leit, déi wierklech am Sécherheetssektor wëllen aktiv ginn, deene mer deenen eng Perspektiv ginn, datt se dat och kënnen hiert Liewe laang als Professionellen, als Beruff ausüben, selbstverständlech ënnert deene Konditiounen, déi e virgeschriwwen sinn, fir datt ee kann esou e Beruff ergräifen. D'Finanzéierung, dat wäert säi Präis nu mol ebe kaschten. Dat si mer eis alleguer heibannen eens. An ech hunn dat schonn dacks hei op dëser Plaz gesot, Et gëtt verschidde Saachen, wou ech der Meenung sinn, wou mer als e räiche Stat, wéi mer als Lëtzebuerg sinn, net däerfe spueren. Dat ass bei der Versuergung, soen ech ëmmer, vun eisen eelen a kranke Leit, eise Fleegefäll, wou ech ëmmer soen, datt mer léiwer hunn, mer bezuele méi Steieren oder mer hiewe méi eng Cotisatioun, mee mer spueren net bäi der Fleeg, bäi der Gesondheet, awer och hei bäi der Sécherheet. Mir hunn all en Interêt drun, datt mer déi beschtméiglech Sécherheetskonditiounen hei erfëllen, souwuel wat d'Material wéi dat wat d'Leit ubelaangt. An dofir musse mer eben dat Geld doranner investéieren, wat et kascht. Et soll net eng Diskussioun sinn, datt mer soen, mer hu kee Geld fir dat ze maachen. Dach, da musse mer eben aner Prioritéite setzen oder zerécksetzen. Mee ech fannen d'Sécherheet vun eise Bierger a vun all deene Leit, déi hei duerch eist Land an an eisem Land sech bewegen, déi musse mer garantéieren, egal wat et kascht. An duerfir déi Diskussioun, déi kann ee féieren, ob de Stat dat soll ganz bezuelen. Och mir hunn deemools géint déi Gesetzer gestëmmt, datt dat sollt iwwert d'TVA, iwwert d'Autosassurance. Mir hätten och léiwer et gesinn, wann et reng iwwert de Staatsbudget goung. Mee et ass e politesche Choix. Mee et ass keng Ursaach, fir dëst Gesetz net ze stëmmen, well dat Gesetz hei u sech ass gutt. Dat anert ass eng politesch Diskussioun, wéi mer et finanzéieren. Wichteg ass, datt mer d'Gesetz stëmmen an datt mer soen, Mir finanzéieren eeben déi Strukturen a mer bréngen dat Geld op, wat mer brauchen, fir e gudde qualitative Sécherheetssystem hei zu Lëtzebuerg anzeféieren. Här President, ech wëll vun eiser Säit nach zwou Motiounen erabréngen. Déi eng, dat ass den Numm CGDIS. Mir fannen als Partei, datt wa mer nei Etablissementer schafen, da sollte mer och kucken, datt mer direkt e Lëtzebuurger Numm fir esou en Etablissement fannen. Ech huelen Iech e Beispill, Mir hu Maison-relaisen agefouert, well dat eben am Franséisch esou am Gesetz stung. Wa mir deemools direkt e richtegen Numm gesicht hätten, da géife mer haut wahrscheinlech alleguer e Lëtzebuurger Numm duerfir fannen. Esou huet awer eng Maison. Jo, et huet all Kéiers direkt e Problem, wann en hei wëllt Lëtzebuergesch schwätzen. Deet mer leed, deet mer leed, deet mer leed. Ass dat dann, ass dat dann, ass dat dann, ass dat dann esou schlëmm? Ass dat dann esou schlëmm, wa mer fir nei Institutiounen, déi mer hei zu Lëtzebuerg grënnen, och versichen e Lëtzebuerger Numm ze kréien. Ass dat, ma jo, wat huet et, wat reegt Der Iech dann, dat reegt Der Iech dann op, dat reegt Der Iech dann op? Also mir, Här President, proposéieren hei eng Motioun, datt ee soll dee CGDIS am Volleksnumm soll Lëtzebuerger Rettungsdéngscht nennen. Wenn een en anere besseren Numm huet, kënne mer och domadder liewen. Mee mir fannen net, datt et d'Leit elo alleguer sollen ëmmer vun engem CGDIS schwätzen. An da muss een alt de Leit erklären, wat et ass. Also virun, et sollt een do en Ausdrock huelen. A mir giffe proposéieren, Lëtzebuerger Rettungsdéngscht sollt een déi Organisatioun, de CGDIS, nennen. Da wier et gutt. An dat Zweet, Här President, och wann dat elo menger lénker Säit hei net gefält, dat huet och mat der Sprooch ze dinn. Mir sinn der Meenung, datt een an dem CGDIS, fir eis an dem Lëtzebuerger Rettungsdéngscht, net muss onbedéngt Lëtzebuerger si fir doranner schaffen ze kommen. Mir musse kucken, datt mer déi Leit kréien, déi mer brauchen. Mee mir sinn awer der Meenung, datt ee soll derfir suergen, datt all déi Leit, déi doranner schaffe ginn, Lëtzebuergesch schwätzen. Virun allem, mengen ech, wann et mol a kritesche Fäll a Situatioune sinn, Noutsituatioune sinn, wou et liewenswichteg ass, si mer der Meenung, datt déi Leit misste Lëtzebuergesch schwätzen. Wa mer elo eng Kéier Leit hei mussen der astellen an dem Lëtzebuerger Rettungsdéngscht, déi net eis Sprooch schwätzen, da kann dat sinn, mee da si mer der Meenung, datt een do misst en Délai setzen, wou déi Leit missten eis Sprooch léieren an datt dat eng Konditioun misst sinn, fir kënnen ina schaffen ze goen, well et kann net sinn, datt de Leit an engem Asaz mat Leit konfrontéiert, Leit, déi an Nout si konfrontéiert ginn, mat Leit, déi net eis Sprooch géife bekennen. Duerfir deponéiere mer, Här President, zwou Motiounen, déi eng fir dem CGDIS e Lëtzebuerger Numm ze ginn an dat zweet, datt mer soen, déi Leit, déi do schaffen, datt déi och missten Lëtzebuerg kennen. An dat gesot, bréngen ech nach eng Kéier d'Zoustëmmung vun eis zu dësem Gesetz.